Nunatsinnut ikiaroornartunik eqqussuinerit akiorniarneranni qimmit ikiaroornartumik nassaarsinnaasut allanik marlunnik isaasalerlugu suleqatitaartussanngorput. Taakkulu Kangerlussuarmi Ilulissanilu tikittunik misissuisassapput. Disput maannakkut ukiuni kingullerni takornariarfittut inunnik tikiffigineqartarnera amerlanermik tikittartut. Taamaattumik imaat pisariaqalersimavoq aamma nassiussat inuillu tikeqarneranni malinnaaffigitinneqassasoq taakkua misissuisarnerit. Qanorooq aallartippoq. Qulequtarisatta saniatigut nutaarsiassat allat ilagaat kalaaleq sisorallammak Laila Friis Salling Korea Kujallermi OL-ertoqalerpat ilaasussanngortoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Raajartassiissutit Naalakkersuisunit amerlineqarput. Kitaani raajartassiissutit ukioq kingulleq 90.000 tonsiusut, ukioq manna raajartassiissutit biologit siunnersuutigisaattut 101.250 tonsiusasut Naalakkersuisut aalajangiuppaat. Tassa pisassiissutit siornamut sanilliullugu 11.250 tonsinik amerlanerullutik. Raajartassat Naalakkersuisunit amerlineqarnerat raajarniutaatilinnut suliassaqarnerulersitsissaaq. Raajap kiilumut akia akitsuutaallu allanngorartuarmata raajartassiissutit ilaneri qanoq kinguneqarsinnaanersoq suli nalunarallartoq Sulisitsisut ilisimatitsipput. Kitaani raajartassat amerlinerat maani Polarraajani raajaleriffimmi ulapinnerulernermi kinguneqarpoq. Tamannalumi aamma raajarniutilinnut sunniuteqarluassaaq. Tassa isumaqarpoq tassa aalisartitsisoqatigiit pisassaqarnerulertut. Tassa uku aalisarneq una imaat pisassiissuteqarfioreermat taava procentikkaarlunga agguataaqqavoq. Taavalu pisassat qaffakkaangata tonsinik pisassinik qaffaassuteqarfiusarpoq. Raajartassiissutit amerlineqarnerat kikkunnut iluaqutaasinnaanersoq Sulisitsisuni siunnersortip ima nassuiaateqarfigaa. Tassa apeqqutaasartorujuuvoq aamma akit qanoq inissisimaneri. Taakkua qummut ammullaamik aamma nikeraartarnerat aamma sunniuteqartarpoq qanoq aamma soorlu pisaqarnerulerneq qanoq aamma iluanaarutigineqartigisinnaanersoq. Qalerallit saarulliillu tunisat 2017-imi 2016-imut sanilliullugu ikileriarput. Raajartassiissutit amerlineqarnerisa saarullinnut qaleralinnullu tunisat ikilinerannut matussusiiniarnertut isigineqarsinnaanersoq Sulisitsisuni siunnersortimut apeqqutigiganni ima akivoq. Taakku imminnut aalisarnerit attuumassuteqanngillat. Aamma immikkut siunnersuinerit taakku ingerlanneqartarput. Taamaattumik assersuunneqarsinnaanngillat taakku. Raajartassiissutillu qaffannerat raajat akianut sunniuteqariaannaavoq. Tassa pisassiissutit qaffanneri ima aamma akinut sunniuteqarsinnaavoq, aamma takusariaqarparput ilaanni pisassaqarpallaaleraangata imaluunniit tuniniaavinnik raajaqarpallaaleraangat akit apparsinnaasartut. Taava tamakkua aamma sunniuteqarsinnaapput raajanut akitsuutinik akiliinermut taanna akinut attuumassuteqarami. Maani isersimaqatigaara KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen tamassa. Raajartassiissutit amerlineqarnerat ilissi ilaasortassinut qanoq sunniuteqarsinnaava? Soorunami uagut ilaasortatsinnut raajarniartunut tamanna quttannartorujussuupput, minnerunngitsumik sinerissap qanittuani ukua pisassaatillit pisassaminnik amigarsiuaannartut. Taamaalillutik pisassanik pisiniartarnerat annikilleriassammat, tassuunakkut quttannartorujussuupput. Tassa kisitsisinni takusinnaavarput imaat saarulliit qalerallit soorlu uani takusinnaanngipput tulaanneqartartut siorna ikileriarsimasut. Ilaasortassinnut qularnanngitsumik tamanna eqqugaassapput. Raajartassiissutit imaat amerlinerat saarulliisannerani qaleraliisanneranilu ilaasortassi arlaatigut iluaqutigisinnaavaat? Tassa KNAPK-p anguniartuaannarpaa tamatigoornerusumik aalisariaatsimik nunatsinni sinerissap qanittuani ingerlatsisariaqartugut. Ajoraluartumillu ullumikkut aalisarnermut inatsit naapertorlugu raajartassiissutit taakkua piffissami killiligaanngitsumut tunniussaapput, taannalu tunngavigalugu qanoq kvoteandelinik pigisaqartigineq tunngavigalugu qaffattarput, naluneqanngitsut raajartassat appariartuinnavinnikuupput, ullumikkullu qummut aallalaarput, eqqaamassavarput 150.000 tonsi sinnerlugu pisassaqartarnikuugaluaratta. Taamaammat Qummut uani allaallalaarmata tontinngorlugu immaqa isikkua annertugaluartoq kisianni ataasiakkaanut sunniutissai aamma killilerujussuuvoq. Tassa raajat akiisa qaffalaarnissaat eqqarsaatigalugu sulisitsunik tamanna maluginiarneqarsimavoq. Akit appasinnerit KNAPK-miit taamatut ernumanartoqartissinnaavisiuk? Tassami taamaassinnaavoq kisianni qujanartuaq uaniippoq MSC-mi meqqiliinikuugatta. Taassuma neriuutigilluinnarpara taassuma sunniuteqarsinnaanerigalugu annertunerusumik pakkersimaassagaa. Tassa ineriartorneq taamaaginnassappat, taava tassa saarullisatsikkiartorluni, qaleraliisatsikkiartorlunilu. Imaat saarulliit tulaanneqartartut siornatigut ikileriassappata, tamanna ilaasortassinnut qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa killiffik massakkut killiffigivarput kinguartiterunnaarlugu sinerissap qanittuani aammalu nunatsinni aalisarnermik ingerlatsinerput susassaqartut peqatigalugit. Ataatsimoorullugu eqqartortariaqalerparput periusissaq aalajangersimasoq tiguniarlugu. Una maannakkut takutipparput aalisarnermut inatsisit atuuttut iluanni nalunaarutitigut iluarseeriaqattaaraluarnerput iluatsinngitsoortoq. Ilaasortassinnut ajornerpaaffigitinniarnagu ilissi kattuffissinnit qanoq iliuuseqarsinnaavisi? Tassa ajornerpaaffigitinniarnagut ilaatigut periarfissat assigiinngitsut tikkuartariaqarpagut, minnerunngitsumik soorlu saattuarniarnermi saarullinniarnermilu periuseq atorneqartoq, tassa killeqarfiit avataani sinerissap qanittuani aalisartut aalisarsinnaanissaat. KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen, qujanaq maanna takkukkavit. Siorapalummi qimmit qimuttut napparsimalersimasut januaarip qulingani nalunaarutigineqarmat akiuussutissanik kapuiartortoq Avanersuarmukartinneqarpoq. Ilulissani uumasut nakorsaanerata Sanne Wennebergip Qanoruumut oqaatigaa qimmit arlalialuit nappaammik sulisuussusersineqanngitsumik toqquteqarsimasut allalli nappaammik eqqugaanngitsut qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapoorneqareersut. Qimmillu nappaataannut akiuussutissamik naammattunik Siorapalummi maanna peqalersoq Sanne Wennebergip ilanngullugu oqaatigaa. Qimmit toqusut misissorneqarnissaat sulissutigineqartoq uumasut nakorsaata ilanngullugu aamma oqaatigaa. Kalaallit Nunaanni Brugsenip ukiumoortumik nersornaasiuttakkani 100.000 koruuninik aningaasartalik maajillu aallaqqaataani tunniunneqartussaq pillugu innersuusseqqusivoq. Suliniutit pitsaasut pingasut innersuussinissami qulequtarineqartut tassaapput piginnaaneqarneq, inooriaaseq aamma avatangiisit. Piginnaaneqarnermi pineqarluni inuit sulisunik sullarissunik piginnaanilinnillu nunatsinnut pissarsinissamik immikkut sulissuteqarsimasut. Inooriaatsimilu pineqarput inuit inuiaqatigiinni peqqinnarnerulernissamut eqqarsartaatsikkullu nukittunerulersitsinissamut immikkut iliuuseqarsimasut. Immikkoortumilu avatangiisini pineqarput inuit avatangiisinik eriaginninnissamik nunatsinnilu piujuartitsinissamut ineriartortinermik iliuuseqarsimasut. Siorna nersornaaserneqartoq tassaavoq Qaanaarmiu arnaq piniartoq Tuku Usima. Taassuma meeqqat inuusuttuaqqallu Qaanaami susassaqartinnissaat pillugu suliniuteqarnermini angerlarsimaffimmini suliaqartitsisarnini nersornaaserneqaatigalugu. Allarluinnarmut saassaagut. Kalaallit Nunaat P2-nngaarmat naalagaaffeqatigiinnit anigaluarpat Danmarkip soqutiginavianngilaa. Taama Københavns Universitetimi EU pillugu immikkut ilisimasalik professori Marlene Wind tusagassiortumit apersorneqarnermini oqarpoq. Oqarneralu inuit oqallittarfiini soorlu Facebookimi inunnit aalassaatigineqaqaaq. Because they are very poor and we actually don't care very much about. Cataloniamiut namminersulerusunnerat pillugu aaqqissuussisoqareersoq Marlene Wind Carles Puigdemontimit oqalliseqataareerluni tusagassiortumik apersorneqarnermini taama oqarpoq. Marlene Wind tusagassiortumit aperineqarpoq qanoq ililluni Danmarkip Kalaallit Nunaat Savalimmiullu namminersornerulersissinnaasimanerai Spaniap Catalonia taamaaliortissinnaanngippagu. Apeqqummullu tassunga akissutaa aalassaassutigineqaqaaq. Maannali Marlene Windip oqarnini quiasaarutipalaaginnarpoq. Nartut oqaatigaa tamannalu assorsuaq ajuusaarutigalugu aamma oqarluni. Allamillu tamatumunnga oqaasissaqarani Marlene Windip aamma oqaatigaa. Uku qimmit, tassa Elfi Marlilu Ilulissani Kangerlussuarmilu suleqatitaartussanngorput. Taakku qimmit suleqatigiillutik ikiaroornartoq nunatsinnut anngiortumik eqqussorneqartoq akiussavaat. Nunarput avataaniit tikinneqartaleraluttuinnarmat ilanngaaserisunik ikiaroornartunik ujarlersinnaasunik qimmeqarsinnaasunillu sulisussarsiorpoq. Elfip Marlillu suliassartik ulapputigaat. Tassa aanngajaarniutinik anngiortumik eqqussisoqarsimanersoq allakkerisarfimmi misissuipput. Nunarput avataaniit tikeraarneqarneruleriartornera pissutigalugu ilanngaaserisut qimmillu misissuisartut soorlu Elfitut Marlitullu ittut pisariaqartinneqalerput. Ilulissani Kangerlussuarmilu maanna ilanngaaserisussanik ikiaroornartumik ujarlersinnaasunik qimmeqarsinnaasunik sulisussarsiortoqarpoq. Diskbugt maannakkut ukiuni kingullerni takornariarfittut inunnik tikiffigineqartarnera amerlanermik tikittartut. Taamaattumik imaat pisariaqalersimavoq aamma nassiussat inuillu tikeraarneranni malinnaaffigitinneqassasoq taakkua misissuisarnerit. Qimmeq ikiaroornartumik nassaaraangami akissarsitinneqartarpoq. Elfillu nassaani akissarsissutigaa. Qimmillu taamaattut suleqatiginissaat pingaaruteqarpoq. Makkunik ikiaroorniutinik aanngajaarniutinilluunniit imaat akiuinniarnermi suleqatigalugit imaat sukkanerusumillu piaartumillu suliassat naammassineqarnissaannut iluaqutaasarmata. Ilulissani Kangerlussuarmilu qimmit inuttaallu sulilersussat mittarfinni taamaallaat ulapputeqartassanngillat. Imaatigummi tikittut ilanngaaserisut allat assigalugit aamma ulapputigisassavaat. Tikittartullu amerliartuinnartut nakkutigineqartariaqarmata Elfip Marlillu suleqatissaat suliassaaleqinavianngillat. Soorlu ukiut kingulleq Islandiminngaanniit aamma tikittartut amerlerujussuarsimasut imaappoq timmisartut tikittartut taakkua ilaammi ullormut pingasuusinnaasarput qaammatini marlunni pingasuni. Aamma paasivarput ukioq manna, ukiuni tulliuttuni aamma taakkua timmisartuutileqatigiit allat imaat tikisitsinissaat aamma amerliartorusaassasut. Taamaattumik tassa pisariaqalersimavoq taamatut inuttalernissaat aalajangersimasunik. Ilanngaaserisut nutaat pingasut marsip aallaqqaataani atorfinitsinneqassapput. Nunatsinni qimmit ikiaroornartunik ujarlersinnaasut katillugit maanna tallimaapput, Nuummi sisamat Kangerlussuarmilu ataaseq. Korea Kujallermi Pyeongchangimi februaarip ulluisa qulingiluaanni OL-ertoqalerpat kalaallit marluk peqataasussanngorput. Nunatsinneersoq kalaaleq freestylemik sisorartartoq Laila Friis Salling OL-ertoqalerpat ilaasussanngortoq Danmarkimi timersoqatigiiffiit kattuffiata OL-eqarnissamut atatillugu ataatsimiititaliaani pisortap Morten Rotwitzip uppernarsarpaa. Laila Friis Salling OL-ertoqalerpat Danmark sinnerlugu peqataassasoq Laila Friis Sallingillu peqataasussanngornera pillugu pisortatigoortumik ataasinngorpat toqqarneqassasoq Morten Rotwitzip oqaatigaa. Taamaalilluni nunatsinneersut marluk OL-ertoqalerpat peqataasussanngorput. Laila Friis Sallingillu Martin Møller angalaqatigisussanngorlugu. Filippinerini qaqqat anitsikulanersaat Mount Mayon arsakkuinnaanngitsunik aammali innermik, tassa laavamik aniatitsilluni aallartippoq. Happened the last 24 hours. Laavamik tallimaarluni nalunaaqutap akunneri 24 kingullerni anitsivoq. Tamatumalu kingorna arsakunik aniatitsilluni. Taakkua 3 kilometerit 5 kilometerillu missaannut siaruarsimapput. Innermik aniatitsinissamik aarlerisaarut sakkortusineqarmalli inuit ikinnerpaamik 56.200 missaanniittut sumiiffinnut 46-nut qimagutitinneqarput. Innuttaasullu illersorniarlugit oqartussat anernermut illersuutaasinnaasunik tunioraapput. Sinusuot po ito namin para proteksyon sa Imminut illersorniarluta kiinarpaat ukua atorpagut. Arsakummi peqqissutsimut ajoqutaapput. Ingasappoq Piihuulikkut aseruuttoortartunut astmaqartartunut aamma meeqqanut. Mount Mayomnip innermik anitsinera ajunaarnersuarmik kinguneqartitsisoq kingulleq 1993-imi pivoq. Taamani inuit 79 ajunaarput. Amerlanerpaanilli ajunaartoqarpoq 1814-imi, taamani inuit 1200-jut ajunaaramik. USA-mi Kentuckymi 15-inik ukiulik Marshall County High Schoolimi atuartup atuartunut marlunngormat eqqaassimmat inuit marluk toqupput 19-illu ikiligaallutik. Saassussisoqarnerani atuartut qianngarmik atuarfiup eqqaani pisiniarfinnut qimarrapput. Atuarfiup iluani eqqaassisoqarnerani niviarsiaraq nukappiararlu 15-inik ukioqartut toqutaapput. Inuillu tupaqqapput. It's shocking 'cause you never think it's going to happen here. Maani taamatut pisoqarnissaa takorloorsimanngisaannarakku annilaaqaqaanga. 15-inik ukiulik toqutsisimasutut toqutseriarsimasutullu politiinit unnerluutigineqartoq nutaarsiassaqartitsivik DR.dk allappoq. Ikiligaasullu pillugu Kentuckymi guvernøri ima oqarpoq. At this time, there are 19 individuals Inuit 19-it ajoqusersimasut nakorsarneqarput. Taakkunani 14-it aallaanneqarsimasuupput. Tallimat allatigut ajoqusersimallutik. Nunatsinnut uteqqissaagut. Inersimasut politikerinut piumasaqaateqartaqaat. Meeqqamita ulluni makkunani kissaatigisartagaat suuppat? Tamanna KNR Kujataani suleqatitta Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani 4. klassimi atuartunut paasiniarpaa. Artarfitaatikkusuppara pissutsit. Tasersuup Atuarfiani 4. klassimi atuartut atuarfimmi illoqarfimmilu suut amigaataanersut pillugit sammisaqarsimapput. Pinnguartarfik. Aamma nalittarfik. Aamma kantina. Uanga manna pinnguartarfitaatikkusuppara, susassaaleqinartarami ilaanni anitsiarfeqaangatta. Nuannerunartikkakku tassa pinnguartarfimmi pinnguarluta. Atuarfik pinnguartarfeqanngimmat meeqqat mikinerit uku anitsiaraangamik amerlanerusunik susassaqarusullutik pinnguartarfittaarusupput. Aneeraangat aamma susassaaleqisaratta taava attortaakkaangat toqqortarfeqarniassagatta aamma toqqortaatarniassagatta. Pinnguartarfitaatikkusupparput pissutigalugu aneerfeqartaratta ataasiinngarnaq sisamanngorneq, aneeraangat susassaaleqinalaartarami. Meeqqallu nalunnguarnermik soqutigisaqaraluaqisut aamma paasinarsivoq. Nalittarfittaatikkusuppara uanga bladili. Taavalu siikkuartarpoq. Meeqqammi nalunnermik aamma ilinniarusukkaluarput. Taava nalittassuugut uanga ilinniarusukkakku nalilluni. Taava immaqa aamma alla ilinniarusuppara. Usornartarnermi aamma Nuummiit nalittarfeqarama angisuukulummik taava aamma mikisuaraqarama Nuummi nalittarfimmi soorlu ilinniaat. Pinnguartarfik. Tasersuup Atuarfiani klassit sisamaanni atuartut kissaataat ilinniartitsisuata paasilluarsinnaanerarpai. Paasisinnaaqaaq atuarfik pinnguartarfeqaavinngilaq ukiuni arlanngortuni taqqamani. Ataasinngorneq sisamanngornerlu aneeqqusarparput piumaffigalugit, kisianni atuartut namminneq aamma piumasaqartarput, pinnguartarfitaarusuppugut, kisianni tusaaneqarneq ajorput. Ilinniartitsisoq aamma naluttarfimmik pisariaqartitsigaluarpoq. Assut nalittarfittaarusuttorujussuupput, arlaleriarlunga tusartarpara qaqugu nalittarfittaasagatta. Nalittarfittaartariaqarpugut tassami allanitullu illoqarfimmi ilinniartoqarfiuvugut, meerarparujussuit illoqarfitsinniipput inersimasullu. Paasinaqaaq susassaqarnissamut. Nalittarfeqartuusoq nuannissagaluarpoq. Susassagaluarassi. Nalilluni. Tasersuup Atuarfia pinnguartarfittaassappat Kommune Kujallermiit akuersissutigineqaqqaartariaqassaaq. Naluttarfiliorsinnaanerlu Qaqortoq immikkut kommuniugallarmat Maersk aningaasaliisoralugu pilersaarutigineqaraluarpoq. Taamanikkulli nunarsuarmi aningaasarsiornerup ajalusoornera pissutigalugu pilersaarutit piviusunngortinneqanngitsoorlutik. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut. Erniinnarli aqagumut silamik ilimasaarut Paninnguaq Steenholdtimit saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarniarisi.